Kayak begini. Seng. Kamu masih putar-putar to? Dolo tu baku hantam, ya. Mulai. Nah, itu banyak. Ya. Ada momen. Ada momen. Apa-apa nih, siap. Tapi kalau orang hantam, ya. Apa? Tadi bola katong sadap. Lapangan karing. Lapangan karing gaga batul jadi bermain ini. Bagi-bagi lai, jang tar egois. Dong tua samua ni. Pengalaman. Itu ini kan seng pengaruh, biar tua jua seng apa. Iya. Hah? Iya, nonton bola. Mau nonton lai barang? Pala hancur memang ala ni. Karja apa? Dia driver ke Timur, ke rumah. Jam begini kerja? Iya. Barang dia driver bos to. Jadi kalo bos, Indo kacang sadiki. Iya sudah. Oh, iya, iya, iya. Asli, asli, asli. Bola. Itu dia bisa lai, bisa bale. Ini tadi ampa, ada bae bapa lai. Pami, Pami apa? Kalo Pandi kan di sini. Coba. Tengok. Kaka laki-laki sa yang gol sendiri. Nah, ini. Biking jago bagus, kadang-kadang di bawah. Kadang-kadang na tasoi, ya, tetap tinggi, sama tiang. Katong pung kiper tu spesialis, iya, begitu. Spesialis lai, katong gol jago. Gol terus. Tadi seng gol? Seng gol dua kali. Sumpah. Dua kali tadi. Dapa di penalti. Jang talalu tamat skola, nanti jato. Dia jam 1 mulai, Pe. Oh, bakalai. Baku malau, baku malau. Oh, yang satu yang jaga dong. Ini Ipang yang depan tuh, depan ini. Barang barmaeng su abis. 5.30. Bantu, bantu, bantu. Pulang karas, tulang, tulang. Sabar, sabar. Tek lah. Deki, Deki, dia orang lari, Deki. Aduh. Balik. Tiga aja, balik, tiga. Sabar, sabar, sabar. Oi. Bena. Oh, permisi. Penalti. Biasa. Sama. Sama, jangan salah abang. Panggil nama, se panggil Fanta kaluar. Ayo, nae lai, ayo, nae lai. Main su lama. Biar ini sa, Bang. Enam. Hah? 16? Kawan, itu sudah itu, kawan. Itu sudah tuh. Ya Allah. Paling mantap. Wasit, mara dia, wasit. Abang e, siap e. Se kaya TTT. Woi, se kaya TTT ya, pulang kampung. Terus pake mic sana, e. Tadi kalo Ola tu gol. Se katawa dolo, anjing. Ini di apa ini? Ada format tuh. Ada itu format. Itu nanti se lakukan. Nanti pertama kali di mana? Ini ada format biasanya. Ada format. Iya, bilang orang-orang biasanya dong pung alat. Lah kasi foto tuh. Eki, Eki, fokus, Eki, fokus. Aduh.